Hai, pernah nggak kamu dapat pertanyaan seperti ini? Bahan-bahannya beli di mana? Bagi resepnya dong. Suppliernya cari di mana sih? Gini ya, dalam berbisnis itu ada yang namanya kode etik. Meskipun tidak tertulis, tapi menanyakan hal-hal tersebut dianggap tabu dalam berbisnis. Kita nggak pernah tahu gimana susahnya mereka cari supplier. Entah berapa toko yang sudah dia kunjungi, berapa bahan yang sudah dia beli. Ya, lihat aja perjuangan Tuan Crab untuk menyembunyikan resep rahasianya biar nggak dicuri sama plankton. Jadi kita nggak boleh asal tanya bahan-bahan dari bisnis orang lain.